tinggonyo dagang di sinan disandang jarajak kini tari kasedan nyonan ete di yo awak karajo sama seorang indah kabisa melakini tabi palu dokter Jaidin Oden bilang lecando molakini nyolai ruponyo abak nuraya pulang kaninyo dari rimbo talambui kayu di laman pondok nani nur bakato bagulambe onde abak dangakan mola paya bana urang mudo tumabae tolonglah bae ramudo tuntun le baik kajadinyo tumpak dia anak kamangecek tumpak deinyo bapak kandung ruponyo sama suitu oh dicari lah urang mola bali murang labaranam candojo apa laba tujuh candojo doktor nani nur lah satolo kamancali bapak bakato bagulambe pai ke pondok kau nak kandung ai bue lanasi kajo sambai Oraso kalita ramudoko maalun lecando sinuraya dibuwe nasi jemas samba masu itu bagolek tan cando wabui tadu tapanjang pucuk paranci sambalado nyobuwe apulo di oh dibilang balik dokter Jaidin lah batuju orang mengeluarkan otot tataga tapi jalan bakato abak nuraya pole kato maso itu orang mudo singgahlah kadang ngawambo singgah ke pondok buru awak dek karano awak larang tolong tentuinyo awak kesinggah mae olah singgah ke pondok orang di ladang ruponyo upi sinuraya nyo agi dokter rai kini tapi nyo cancang tabu ketek-ketek nyo agi kan kagale dokter takaju dokter ko minum onde kini dangakan bana jale-jale mengapo ayam bodi agi batabu bacancang ketek-ketek menjawab sinan sinuraya mangkok diagi betabu rupo itu kok nyampang kumudo kawisan tentu kak capek kumudo minum tapi kalau lah diagi mula tabu bacancang tentu imat kumudo minum kok nyampang kumudo kalansangan ube kan jauh oh dari nur mangku mandana lekato mula rupu itu dan bilang dagang di sini nindak dirantang le panjang bana kama alun sama so itu wari badaro le abiju mangkok diagi bata rupu itu
kalau gak capek kumudo minum tapi kok indah ado batabu tentu capek kumudo minum kok nyampang angku kalansangan ubek kan jauh dari awak tapana Dr. Jahidin memang pajak orang di ladang memang kan inyo orang dusun tapi kan aduh pengalaman Oma Warimbo pajak kok kini oh langsung lah makan nyolai 3 ringgit tengah 8 sebulan 30 hari nasi dimakan raso sakam raso indak kailok lai sudah itu baru bakato kabaki apa wapak dan akan mula bari luru yang boba tanyo siapa namo anak apa siapa namo nang ketek ko nang gadang siapa namonyo menjawab apa bagulambe ko nang ketek namo Jawanis nang gadang namo Sinurhaya akoi Doktor bakato bagulambe lai ko inur basikola cuma ada anak ambo lai basikola mangkue tapi ndak tamat de sekolah dah ngasar iyo sainggo kelas 2 idu ambo iko ruponyo mangkue jawalo anak kambo gadangkan idrik mencari kayu api mangkumudo tapi kok sekadar tuli baco lai pandai nyana ambo mangkuwe kalau le pandai tuli baco adi ambo ado di Simparu nambah namo piramuna nyo tamat sekolah dari meses ajar inyo jahit menjahit ajar inyo masak memasak tapi ambo tarui ke Solo dulu beko pulang dari Solo beko singgah saja ke disiko mandanga kato rupo itulah sanang di dalam hati bau rasola kiro-kiro indah di rantang panjang bana Onande bilang Dr. Jahidin barang ke inyo le dari maso itu yo kayu waroto menuju nak ke Solo di malu hati tak ke ibu mato nang indak namo lalu sainggonyo tibo di Solo maso itu kurang minyak ditambah kurang salender lah dituku nak mencari rumah mandekan doang barang ke inyo anyolai inyo tinggalkan daerah Solo menuju Ranganah Tanjuangan Palu nak mencari bapak jo Mandela iko abak jo ama hoi duit jualah bagian dagang lah pulang oh dari rantau yo abak oh laiko abak ado si bonsu laiko duit jual dari kete oh badan berpisah lah bagian namun to katari jugo kanyo tuju Tanjuangan Pangalu dalam daerah orang si jujuan di